Mae gweithgaredd casglu gwaed yng Nghymru yn dibynnu ar 2 elfen allweddol: lleoliadau, staff a rhoddwyr. Rydym yn casglu gwaed o byti 400 o leoliadau ledled Cymru bob blwyddyn. Mae rhain fel arfer yn lleoedd fel neuaddau cymunedol, trailers mewn meysydd parcio archfarchnadoedd a chyfleusterau cymunedol eraill. Mae ein staff yn darparu'r gofal a'r gefnogaeth i'ch galluogi i roi gwaed. Maen nhw'n codi ac yn pacio'r lleoliadau i lawr, yn eich croesawu chi'r clinig ac yn eich cadw chi'n ddiogel wrth i chi roi. Ac wrth gwrs i chi, ein rhoddwyr. Chi yw ein anadl einioes yn rhoi eich amser yn anhunanol i roddi gwaed sydd yn y pen draw yn achub bywydau. Mwyn i ni barhau gyflenwi'r gwaed sydd ei angen ar gleifion yng Nghymru, mae angen i bob elfen o'n system fod mewn iechyd da. A gyda'r pandemig byd-eang, rydym yn wynebu rhai heriau anodd iawn o'n blaen. Mae rhain yn amseroedd digynsail. Mae'r feirws yn lledu gan roi pwysau ar bob elfen o'n system. Mae llawer o leoliadau yn gorfod canslo ein harchebion, ac mae pellter cymdeithasol yn golygu ein bod yn lleihau capacity mewn eraill. Mae lefelau staffio dan bwysau ac mae llai o roddwyr yn dod trwy ein drysau. Mae angen i ni weithio gyda'n gilydd yn fwy nag erioed. Rydym yn gweithio'n ddiflynedig i sicrhau bod pob lleoliad sydd ar gael yn cael ei addasu ar gyfer pellter cymdeithasol, a bod gennym y staff sydd ei angen i gasglu cymaint o roddion â phosibl. Mae'n canolfan alwadau yn gweithio'n galed i sicrhau eich bod chi'n cael eich gwahodd i'r sesiynau rydym ni'n gallu cynnal, a'ch bod chi'n cael eich hysbysu os yw amgylchiadau'n golygu fod rhaid i ni ganslo'ch apwyntiad yn anfoddog. Wrth symud ymlaen, efallai bydd angen i ni weithio chydig yn wahanol. Lle byddwn fel arfer yn ymdrechu i ddod atoch yn eich cymunedau lleol, gallwn ofyn i chi ddod atom ni. Gallai hyn gynnwys ymweld â lleoliadau nad ydym wedi bod iddynt o'r blaen, neu ofyn i chi deithio chydig ymhellach na'r arfer i wneud eich roddion achub bywyd. Efallai y byddwn yn gofyn i chi ddod ar adegau ychydig yn wahanol i'ch apwyntiadau arferol, neu hyd yn oed ofyn i chi ddod ag aelod o'ch cartref lle gallwch chi. Ond yn ystod yr amseroedd ansicr hyn, un peth y gallwch fod yn sicr ohono yw y bydd diogelwch chi a'ch roddion yn parhau fod yn brif flaenoriaeth i ni. Rydym yn gwneud popeth o fewn ein gallu i gynnal y cyflenwad o roddion sy'n achub bywydau i rai sydd ei angen fwyaf, a diolchwn i chi am eich ymynedd a chyfnogaeth barhaus wrth i'r sefyllfa ddatblygu. Wrth gwrs, mae angen i chi ofalu amdano chi'ch hun hefyd. Ni allwch roi os nad ydych yn ffit ac yn iach, felly dilynwch gan llawiau iechyd y cyhoedd ac arhoswch yn ddiogel. Byddwn yn eich hysbysu bob cam o'r ffordd, ac fe gawn drwy hyn gyda'n gilydd.